Pero yo de Zamboanga. Benesigi tu vene man ronda. Desde Licomo hasta Limpapa. Esta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga. Benesigi tu vene man ronda. Desde Licomo hasta Limpapa. Esta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Bene pa siya kita no mayatas. So, ang maling kochera-kochera, taki kami arena Baguio. Little Baguio de Ciudad de Zamboanga, donde ako may kami batchoy, no? Junto si JGM, si Tanda Sir O, taga mo akuan. So, ako may anay kami batchoy, taki unto si Sir O, tan Marites anay si Sir. So, sinauso na basta parte arriba, Trio man aki. mahilig man Marites. No, si ba Sir? Si hindi to man mobile dito hidyo, man frozen sa dilikaw. Ah, dilikaw. Trio. So, amo gali el secreto por eso largo vida de mga Marites. Okay, so guys, komenta batchoy, aki lang kami ng the boss, no? Kapag mag batchoy. The best batchoy na probay ki. Tara, kay Legon na kami ng si Balls. Tawan nantong na hitabo. So guys, taki ha. Damon second destination, El Nancy Falls. So, es El Nancy Falls aki na Barangay La Paz. So, abaw pala se. So, need kami subi parali arriba. Benisigi ka na mo ni subi kita ali arriba. Boleh banyo. So, isa el Sonor del Agua, din Baligit, Fresco, ben frío. Actually guys, este agua aquí, pwede kita toma kay limpio katste. As in bien limpio el agua aquí. So guys, tagiya kami, tasubiya kami arriba di JBM. Oh, ang bahay ka del agua. Bro, so ben frío ka del agua aquí din. Subiya na kami arriba. First yung kaya mga idol, hindi pa sementaw el camino, dili ka upagayot, ka pasubida. Ara, del sementaw yung atele, fronte lang at kiliga. Na Nancy Falls. So, si arriba, naina lang kami na. So, as of now, na second floor ya kami. Okay. May color no. By Vanessa Beauty Lunch. Si Kero sa na color. So, kanya kami second floor. So, we'll continue to go up. So, third floor sa guys no. Yan na si Paul's third floor ele. So, ara, para na third floor ya kita. So grabe no el creation di Lord. Imbali gayot. Malumot-lumot ele. So careful siyan process ati. Sa talya and Nancy Falls. Woo! Singira sa el agua ki oh. Crystal clear. Oh. Grabe el agua ki guys. And malapit na tayo sa Nancy Falls. Yan na po, nakikita nyo na. Okay, ikaw sa kakapadabla ng Nancy Falls, Jay. Pensabi ka mo, ya kilala atras, no? Okay. So, you need to walk hinahinay kay Mapiedra. Mapiedra ka idol. El agua ki mga idol. As in bien frio kayo, parang ice. Parang ice el agua ki. Alam mo yun, ya pone tu el agua na rep, asina de frio el agua aquí. Okay? So, makamiss ko na place kasi duray kinay anda. So, are pwede ulit anda. Yun nga lang, ilay na aking kamay. But still was able to come here. Basta laagan no, my limit, no excuses. Lakwachero, lakwachera, welcome na Nancy Falls! La cochera yo de Zamboanga. Benesigi tu vene man ronda. Desde Lipomo hasta Limpapa, esta es mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga, Benesiguito bene manronda. Desde Lipomo hasta Limpapa, esta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Pene pa siya kita, no mayat espera. Ande día temprano sale todo na casa. Hinay-hinay lang, necesita enjoy lang. Ama se día tan prioridad debe relax lang. Necesita completo, favor no olvida. Invita todo, para cada vez la que ya. Busca ya puesto, donde pueda descansar. Vale de día, principio ya quita camina. Tukad ka el canción, lenguaje steady aton. Canciones ya bacano, firmes en el corazón. Pantambay cerca del mar, sinti el viento de mar. Este el tiempo bueno para problemas sa par. Una vez kaya kita, sa puso comida. Para lipas se kita, na monte arriba. Fresco el viento y vale día turista. La cuachero yo, necesita man enjoy también kita. La cuachero yo de Zamboanga, Benesiguito bene man ronda. Desde Lipomo hasta Limpapa, esta es mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga, Benesiguito bene man ronda. Desde Lipomo hasta Limpapa, esta es mi ciudad, Zamboanga hermosa. La cochero yo de Zamboanga, Benesiguito bene man ronda. Desde Lipomo hasta Limpapa, esta es mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga, Benesiguito bene man ronda. Desde Lipomo hasta Limpapa, esta es mi ciudad, Zamboanga hermosa.